Ay, laklakayan kayo, ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan anang. Di ka pa'y lang amin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulla ang ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na ta baruak ket nga road. Wen ngam bumaketak meten buyeng. Jakun kabailan ti aglaba iti adok. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Wala nang, di kay madanaga ang tayo nakagbiro kiti asawagaw. Sige, inlakaw. Naa, tamapan ka man nagbulak-bulan, buyeng. Inak nga rod agbiro kiti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo, nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggan na pa magbaga. Nga rod kanayon ko abagbagaan. Ngamawan mo't dengdenggan na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang ay, kat di nan sama mo tagaram. Adamot cellphone na anak ko. Di iso kumati o saran na nga agaram. Ay nakano pa sa raibati na ti cellphone na iji balay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot asum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Bumagon kaditan buyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Tsak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tatang. Kasano adi agsakit ta ulom buyeng. Ket nahang over ka manen. Kastala ka na yun ng tararamidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanang. Na kayo man lang ti mapanagpastor na maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnak nakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Ay, di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang. Ayan ni buying aya. Aday ye balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anya turasan maturog pala ni buyeng. Nahang uber manen iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin ananang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Dinak mula dengdenggen. Makabannog ti sumanirmon. Nanang, ada ka di pa di siyempo aginatang yaw? Naibusan. Apay, agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahin na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rudan, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay kat ano sam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawi dun ni buyeng. Kunamot ni Rita nga da kano dimagasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kastaya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro dya anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di Ay, nungay na bartak manayn. Tila tinurturunan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni buyeng nanang. Ay, saan pa'y nga road anak ko? Umumian siguro na ije balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kanila kay ko. Di na pa'y lang nga road alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay bagmantal na kalagip ka nagawid buyeng. Wala tatang. Ayan ni nanang. Ada di talikod ti balay, agpakpakan iti manawk. Apay di nanang mao, magdalay bagak tatang. Nanang,
Bumulod ak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang pangusaram. Naibayad ko iti utang ko ti sweldok. Bumulod ak ko may iti kwartayaw ta pang allowance ko lang. Isublik tumat lang no sweldoan nak manan ni bayaw. Na, ay kat sigurado nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang an anabat-bati a kwartak dayjay. Una nang, di kay kadi madanagan. Nanang, adamo ti bagbagada nga arman ni Buying. Asino kumangay day ta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga sawa mo't ni Buying anak ko. Wen nga rod tapno anda ko mamangan anawa ken kuana. Buying, asino nga ijay ar-armom ijay daya. Adamot ibagbagada ng ar-armom ijay. Anya mo dahil nga bagbagayon nanang. Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Andaya, awan nanang. Bakit? Apay agpaiso aya nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Diyakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kung nadamit na dahil kanot ni subli-subyan na ijay. Dahil sabsabungan na babae. Ay, diyakam mo lakay. Nuan niya ti pudno. Tawan mo ti aminin na. Kaya kasta, na mga no istoryada lang nga raw. Bakit? Nagawid ka din ni Buying, nanang? At damot itay, ngam idinalpas anagdigos. Pimanaw manun. Ay, kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak nanang. Idi nagbiyahe da kano, adda dinagas ni Buying a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nubya na. Wen nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso, nanang. Sindong, addan samot ten nubya ni Buying. Paikit na sayat mo't atap no mga sawan. Kay kayat ka no mga sawan jay anak ta. Wen nga rod basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Sana sa daw, kantay na singpot kuma. Ay, wan nga ro da. Uray saan ang napintas. Basta nasingpot. Anya, bakit? Wen alakay, anum tinapintas no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan no kastan tumot laeng ti maasawa na lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyeng. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon to matay no biyam atap no maam-am mo mimait. Awisem no agpasken da manang mo. Adaya, awan mo't no biyak tatang. Kasino aya tinangidandanon kada kayo tinay tadamag? Apay aya ngay libak mo pay laeng. Ibagam ka din tagpay sa wanak ka. Awan mo't dakes na. Pakaragsakan mikat di ano adan nobyam anak ka. Basta awan nobyak tatang. Awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga adan nubya na Rita. Baybayan nyo ngamin, ananang. Di yo apuraan na mangyamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't may matlaang ama-amuan ti agpaiso anak ko. Tanubilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobyanan, nga miliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisuputak man ito adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana yaw. Aka mga lakalata dita na Buying. Kandi mo isupot. Ikargam lata dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunak itayan ti barkada kigidaya manang. Aya, aka ala, mga lakalata ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkanoy jidaya. Ijayan ti barkada na nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida.
Uwan nga road. Nang isupot iti adobo kan ginakda ka na si Danda ka no ijay. Si Daenda, wano pulutanan damanan. Inuman nga tan ti aramiden jay adem. Nay, ada ka mo buyeng barok. Hala, sumrag ka. Magyamarak na. Aywan, ato itin supot ko ama sila. Nay, naggapuan da ito ngay. Iti balay namanang ko. Nagpaskenda nga min. Iso ana gisupot akmutan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaang, taaya ba? Imbag ta nakaumay ka manan, boying. Wan Tinang, intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman na ka, boying. Nakababaing paikit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, Tinang. Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, boying. Banag apakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manan ah. Katsapay ko matadikan aglibak pay. Amo kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak malangan kag paiso. Wen, manang, adan nobyak. Adama lagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pay lang kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo pala ibagatag paiso. Saan pa nga itamanang? Basta di mo pala ibagbagat. Ta sa anak pa'y anak kasagana. Urayak ti umno a panawin a panangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora. Adalang pampanunutek. Pampanunutem nga. Ti may papan kada kami iti anak yun na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da amam mo ni Tinang. Ay, katsi ka ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makaamam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam. Saan pa nga ita, Tinang? Adan tulat ta panawin. Apay, adda ka di parikot, boying. Awan? Basta isaganaan ta pa yan na imbag na ita. Saan ta kumabigbiglaan ida? Eh, magbusbusinan ni Bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manan Tinang. Sige, agan-anad ka, boying. Tatang, adda namuak may papanitinobya ni Buyeng. Ha? Anya ka din na ita, Rita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ni Nanang Yaw, anak ka. Saan pa ay tatang? Da kayo pala nang ibaga ah. Tani, amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa inupudno no saan? Anda kami, Nanang. Kadwak na Tinang. Nobyak. Tinang, iso ni Nanang ko. Agmano ak nana. Sige, sumrag kayo. Agam. Adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano ka anakam. Anak ko, nana. Anya! Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinubya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatak ni Tinang. Iso tinakarik na akitipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang di ta mabalin mo nga armang. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilim. Lusyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga agpampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Manlaw mo tanasingpot ni Tinang. Wantatang, Nanang.
Nasingpot ni tinang kanya kan ay-ayatan nak mo. Kasanulaang ang tibiyag yun to, Boyeng. Di munto pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanem. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako nanang. Di kay matanagan. Tagagut ako na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni Nanang, Boying. Gagangay laang tikas jajar na, tanakla at la siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mo't lat kaadat anak na. Kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni Nanang arason. Kat no siyak, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ka tumakdera may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti dayta ading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam ka ni Nanang. Makaamiris to mo lang dayjay. Bakit? Apa yan, nagadayaw ti turong lagi ti matam. Akasla naunag ti pampanunutan. Jak pa'y la maaklon tinubyan ni Boyeng lakay. Bayam ka din ti anak na. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kena ko na naman ngagbalbaliway. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti agina. Apay, awan pa nagtalag mau kani Boyeng nga anak mau. Adamot kit di alakay. Likli ka mga main tag panuno titisan na nasaya at bakit. Anya ti amaw. Ang mga no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaon ti agkalay sa kantinang biyam, Boyeng. Wan ko matatang. Ay, kano nga ro ti plano yu apa nagkasar. Intun umay abulan ko man ananang. Uray simple la akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akot makaamu kayo nga ro danak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyaman ak, tao manugot kayo nga ikasar ko tinobyak na na. Kat isumat ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Wala nang, promise. Nanang, da kayo pa lang ti makamoy ti anak mi kantina nga. Tamapan kami pa ijibangkang talapasan min ti agmulay tinateng. Ala, anak ko. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amahuawatan ti bagbagan sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron niya balayan niyo. Taawanan ijibalay na ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang dayjay, saan itan, tanapatig kayo umeten kada kami. Awan kanyak dayjay, Nanang. Lipatin yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagutan, saanan akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, Nanang. Sapay masikuga kun. Agpaiso. Ay na. Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslanto mo la ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga ro doon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, Nanang. Nagtultuloy nga rod ti panagsingsingpet ti anak ko kat maragsakanak iti makitkitak ita kadakwada nga gasawa. Tagtintinulong da amang papintas iti biyagda. Kaya tita dumakdakkelan dagiti anak da ket naragsakda sa nga pamilya. Kastamad kada kami nga gasawa ta nagbalbaliwan ti anak mi. Alakastan ti gayem mo, Alma. Please like, share, and subscribe. Thank you.